programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror ug droga nga dili pwede sa mga kabataan. Maing adlaw kanimo Ate Claro labi na sa mga suking tig pananawan. Ako na ipahibaw kanimo Ate Claro nga kining akong kaagi karon dili ni ako kundi sa amo kining silingan nga ignorante kaayo. Ug dili lang kay ignorante Ate Claro kundi hambugira pagid kaayo. Tanang butang nga among paliton Ate Claro, iyahasad nga paliton. Gani pagkaminiyo nako, nagminiyo sad siya. Pagkabuntis nako, nagpabuntis sad siya. Pero ako lang klarohon Ate Claro ha, dili sa kung bana siya nagpabuntis, kundi sa iyahang bana. Ingon na jud siya kasuyaon Ate Claro. Ug dili ikalimod nga maglagot jud kaayo ko niya. Tungod sa iyang pagkahambugira. Ug manlaba ko, manlaba sad siya. Kanang time nga manglimpyo ko, sus manglimpyo sad siya. Mao tinang amo silingan Ate Claro nga gikaluhaan na og kahambugira ug pagkasuyaon. Gani diha to higayon Ate Claro nga nang shave ko sa ubos nga parte sa akong lawas. Wajud ko magdahom Ate Claro nga nang li bali ay siya sa dakong buslot sa bongbong. Ug abi nimo ako asing gisumbalik og li. Pag li bitaw nako Ate Claro, nang shave pod bitaw siya sa iyang ubos nga parte sa lawas. Nakuratan jud ko Ate Claro. Sa dihang nakita nako ang baga ug itong kaayo nga dagom. Wajud ko magdahom Ate Claro nga sa iyang kaputi. Lagom ba di ay kayo siya ug bugat. Pila ray sugilanon Ate Claro nang labay ang mga katuigan. Nagkasabot mi sa akong bana nga mamalit mi og cellphone adto sa telco. Ug tuod man nakapalit mi. Sus pagkaibaw bitaw sa musilingan Ate Claro nga nakapalit mig cellphone. Namalit sad siya. Ug nanghambog pa ang kanahan. Nga gi-cash ko niya ang maong cellphone. Apen sa mo na sayran Ate Claro. Iyara di ay kining gi-installment. Tiaw mi na Ate Claro, hambugira jud siya. Ug dili lang kay hambugira lang, kundi sayaon pa jud. Dili ra ba kabaw mo gamit og cellphone Ate Claro? Ang selfie stick gibali-bali. Wa jud na tarong og taod. May pagka-ignorantihon sad gamay kining among silingan. Ako na lang gud ang naluoy nga nagtan-aw Ate Claro. Gusto unta nako nga tudluan siya kung unsaon paggamit. Apan, taas kaayo siya og pride Ate Claro. Nag-awas-awas ang iyang garbo. Mauhinungdan nga ako na lang siyang gipasagdan. Mahimuot na lang gud kong magtan-aw Ate Claro. When times nga mag-selfie-selfie siya. Kaduulon gud unta ko niya. Apan wa na lang. Kay pasin matakdan ko sa iyang mga kuto. Ako na! Ako katuhong! Tuod di ay Ate Claro, tuguting ipaila ko kanimo ang akong pangalan. Ako di ay si Marites, ang banggiitan sa mga chismis. O kini, ang iyang suliran. Dungga, bisag bungol ka.